Viewers, Nilip Sorlo Chingrum Amei, Nilip constituency keparlo Marjong Club asai hem along katalon pon. Lasi labangso ladak itum Nilip ahavar vang pen so-arlo atum ko-ansi aning kamatha lapen so-arlo atum ko-ansi labangso Nilip ahavar aphan kachingthur asai pen chenglok lapen ladak Nilip ahavar kesung keduk kadokave along sitame alangtum kacherap unpo lapen chepangthang ponpo pusi nelitum pen matha ponlo. Si alangtum keklem akedam along an sitame nelitum hoi pen sitame itum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen sitame lapen United Karbi Anglong Women Association ahin pen sitame neli alangtum along itum cherap unpo. Lapen Nilip ahavar pini pen ladak akesung ason suri do sitame alanglitum pen itum isipet si kam chiklem ponpo lapen cherap ponpo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli appeal ingtung, ladak Karbi Anglong la Nilip ahavar along sitame labangso constituency along sitame so-arlo atum aphan kenangsot asai an lapen education osomar atum aphan an sitame lapen ladak kachingthur thelang asai an sitame kapachingthur ponji aphan lapen labangso aso-arlo aso asong atum aphan ansose labangso asong pen ladak Nilip ahavar kapachingthurji aphan lapen development amokha ta kethurji aphan si alanglitum aphan neli appeal pilo. Un-an pen Karbi Anglong Autonomous Council chari EM pen chenglok lapen dak MAC la kadokave atum aphan sitame alanglitum along kacherap unji aphan si nelitum ahin pen appeal ko pilo. Pen government pen kopipi ma so-arlo aphan asai kipi pon ason anke atok Nilip ahavar atok ano along an sitame kipi ponji aphan nelitum ningje ponlo. Lasi ladak develop kave pinpin dolang, atok ano ajul ke lang kave pen chenglok, tovar kave pen chenglok, me kave laso adim ta dolang. Lapen ladak akesung ason krehini sitame Karbi Anglong Autonomous Council asor sitame laso so-arlo asong pen ajok alangtum cherap ponji aphan si nelitum ahin pen appeal ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepapon Sixth Schedule Seminar amei kepapon Phaikuni niphai 14 arni kepadopon along hamphang asong pen boycott ponlo pusi alanglitum pen pherangke amei kepapon. Non laso abang ke lahai alam chingvai nangji, nelitum chingvai nang. La chingvai pu sita stakeholders mane pilo. Karbi Anglong along kedo semet hill tribes atum aphan abang ke kenangsot. Latum aphan abang si kaningje keklem kedam pen ne discussion debate abang ke apot pi nai. Non nelitum study lo, laso invitation alo. Laso invitation alo si la timings mo kalang pulote dak theklongji je la in second session, not first session. First session ahut abang ke mane Chief Justice retired abang inaugurate koripo, alangli virtually si koripo. Laso aphi abang ke 35 minutes inut ningjepo, laso aphi inut mane inut ningjepo. La first session ahut abang ke la invitees, stakeholders, Karbi Anglong arat atum abang ke ethe nangji kening chance. Second session ahut abang ke 15 minutes time pipo, pen laso aphi ke 1 hour 60 minutes abang ke Doctor Mahanta lam ningjepo. Sixth Schedule expert. Doctor Mahanta abang lam ningjepo, pen laso aphi abang ke ako mane ningjepo, laso aphi si 14 alangli punon, neli punon, alangli punon, ladak laso alo along kedo bang ke, la bang ke 14, 14 জন নাম আছে ইয়াত। এই 14 জনৰ এজনৰ বাহিৰে কিন্তু বাকী গোটেইকেইজন কাৰ্বি আংলঙৰ। এই কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহবিলাকক সময় দিছে মাত্ৰ 9 মিনিটকৈ, 9 মিনিটতকৈ কম হ'ব। কিন্তু ডক্টৰ মহন্তই 60 মিনিট কথা ক'ব, বাকীবিলাকে কোনোবাই 14 arni non kevangjilang 14 arni Bhomkuru arni kapadoji labangso seminar on Sixth Schedule labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinchong pen kapadoji pu hala abang ke nelitum jongjong pen ke lake Sixth Schedule seminar kali, labang ke nelitum ke BJP party atum a-meeting pusi nelitum kehok kangtung lapen labangso seminar abang ke nelitum ahin pen ke boycott lo. Jointly ladak ilitum Karbi pen ladak party song chingrum pen pin ilitum chingrum pen pen halatum ni penang atum abang ilitum labangso seminar abang ke nelitum ahin pen ke boycott lo. Lapen jasemet pet labangso seminar along kevangji ke alang ladak dopo ilitum Chief Justice, la former Chief Justice dopo ladak, Ranjan Gogoi atum dopo ladak lapen Debojit Saikia atum, Debojit Saikia ke alangli inut state government advocate. Lapen dodang Ranjan Gogoi alangli non abang alangli kedamtang aningkan kedamtang alangli former Chief Justice of mane India along. Sitame non abang ke alangli BJP along si alangli inut MP danglo. Lasi jasemet pet abang ke non abang ke alanglitum seminar nangkebilo, halaso seminar nangkebi along ke nelitum chetong-ik he. Lapen jasemet pet labangso seminar along ke komane atum dak nelitum anang hang, padu mane hang, sada ke lam karju abang si kedun nangchot, lapen ha bang nangkethan aphan si kevangchot pulo tangte jasemet pet nelitum kopima kesung, Nelitum kopima ta Karbi Anglong arat atum kopima kesung ke dak ke methang amonit pen anpar karbi kaprek badu ta chinine. Dak Delhi pen abang, Guwahati pen abang ta badu ta la chinine. Lapen jasemet pen Team Karbi Anglong atum aphan neli jasemet kipu kangtung abang ke seminar biji pulo tangte, pi apotsi pini arni non MoS labang jasemet pet, laso MoS nangchesign der pi apotsi labangso seminar bidonglo. Ningkan 40, 70 plengder pet along seminar biji ne bimelo ta non apor kol ke binangpo ke. Si jasemet pet Team Karbi Anglong atum abang ke labangso non kedamtang clause muka penang an atum kaprotest atum dolo tema, labangso MoS 2021 halabangso a MoS aphan keber-iji lapen rat aphan kapamanghuji abidi si jasemet pet labangso seminar mate BJP a party meeting pusi nelitum kehokji labang ke kibi muchot, lasi labangso seminar aphan ke nelitum ahin pen ke boycott lo, nelitum kroi thekthe lapen badu ta Karbi Anglong arat kadokave do-an aphan ta labangso seminar along kadokave ta chetodunde aphansi nelitum choningri. Jongsi chetodunde pulo tangte badu le chetodunde lake komane khei kachinghon pen le kachetodun kali, labang ke bang BJP party aphan ajakong kapathedun amatsi halaso chatai along kidun chot. Lasi jasemet pet nelitum ahin pen rui thule chot, laso a seminar kibi aphan ke lake nelitum ahin ke boycott, boycott, boycott. Kachingvai ke pen pini press pen kachetong alam abang ke nelitum chetongdunde. Laso kachetongdunde athe abang ke lahelo, laso a seminar ke seminar binong kali, lake party pen government a program, lapen laso kemang dam ke la MoS 2021 along ajahak a clause do, halabangso a clause kakham kedun atum aphan lake keber thipji aphansi lake keklem chot. Lapen ke haladak kepha pon Nilison, lapen ke Boliram Terang akehai J I Kathar atum aphan kepha pon, haladak alanglitum apor kipi ke kopilo minute nerkep nerkep lason ansi pichot. Lasi la minute nerkep angbong sita hala pu nangkaningje ka ghonta ghonta ningje ya latum. Sita iphan nangpi abang ke minute nerkep, laso minute nerkep ta kelong-i ne kelongle ne chine. Lasi labang ke haladak kedun pen alangtum kaningje alam arjudun krong pen anpar ke thangta ke ilitum alam abang hadak ke than. Lasi labangso a seminar along abang nelitum dunde. La anparta kopilo laso seminar along ke arleng thedung thedung atum thekthek thekthek aphansi kehanglo kephalo ahoklo. Sita labangso MoS along jasemet pet ke clause 2.3 ateng jongsi pichundet pulo tangte laso kephoji ke ilitum dak Karbi Anglong kedo inglong akhei atum hadak ke Ranjan Gogoi le kephoji kali, Bijoy Hansaria le kephoji kali, lapen ke kopilo Noni Gopal Mahanta atum le kephoji kali. Lasi jongsi seminar binong laso keme kechok, Sixth Schedule keme kechok aputhak jongsi klem peme pulote pha peme noi lapen ke la Sixth Schedule kachini binong binong atum aphan pha noi lapen ke ladak sitame local atum aphan sitame pha noi, haladak chingvai angton chingvai ni halaso abang itok tan non abang ke laso program along ke theklong ateng ke invitation alo along ke theklong ateng ke abang ke piloma halatum first session along ta bangkethom atum lam ningjepo jutkok ladak ke kopiloma karjudunji kachethan noi thang a scope ave lapen ke aphi second session along ta Noni Gopal Mahanta abang kopiloma ghonta isi ningjepo, anpar ke kopiloma la bang 14 atum aphan 8 minute, 8 minute apor pipo ningjepo. Pulote lake laso seminar ke nahok ta lelelo, lapen laso seminar kemang dam bang akam bang chokpo hala abang ke la clause 2.3 jasemet labangso kakham ke asong asong along along pini arni anta kakham ha nangkecheng arni pen pini arni kakham kebom. Laso kakham ke abang keber thipji kedong thipji aphansi lake keklem. Lasi labang ke nelitum dunde, pini dak kachetong asong an abang ke nelitum abang ke dunde. Lapen ke penang atum ke pulo labang ke a seminar masi boycott det nangji pu alam lo lasi asong kaprek kaprek atum sitame kopiloma kedunji atum aning chematha atum ta alanglitum ta matha pen methang methang decision ke-enji abang aphansi nelitum press at me chiningri.